Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 12 mac, 2024. Arkan Public News or torfóttu kissú hóbor loiyóre onorár sámne házir óiyi añí óilam de Muhammad Raihan. Aijjar hóbor óilde Bangladecór Rohingyar refugee kemfot Kutufalong Lambacia Camp 1W ot mazé asembit mazé oin dóriyóre 700 foijjonto Rohingyar gór luksan óiye ar furi giyói. E oin iín Kutufalong Lambacia sair muá asé dé siyasi ofisor dhákottu dóri uiththé. E oin iín dóronor zoriya 11 bollokor manúic besára fori giyói. Block C1 or mazé 100 gór furi giyói. Block C2, C3, C4, C5 or mazé 369 gór furi giyói. Yárbaade oinottú basibólla e block iínor dháke accíl dé block C6, C7, D1, D2, E1, F7. E sówa bollokor 150 góror sal báñgi fela foijjé. Yárbaade Rohingyar taalimi mosjid duiyán furi giyói. Rohingya fonná foredé, Rohingyar fuainde fonná foredé iskul duiyán furi giyói. NGO ofis duiyán furi giyói. Yárbaade duizon Rohingya mara giyé. Camp 1 ottú ze manúiccúnor gór furi giyói goi, ítara honómikká sára nofaiyóre Camp 3 r fílor modé zaiyóre sára loiyé. Sára loiyé dé eçé ítarar hálot ehón bicí muckilor modé, ítara ehón bicí dukkót modé asé. Kessú femilittú baf árai giyói, ar kessú femilittú bái boinoré tuai nofar. Yíanolla ítara ehón bicí musibotot hálotor modé asé. Ítarare ki onorá soón. Yárbaade hozon moijjé hozon gáli óiye dé yían aijjó sóiyi hóbor faa noza. E oin iín duijja 12ta óite 2ta foijjonto zoillé kemfor fire service oddó Ukhiar fire service or modotor zoriya 2 gónta baade oin iín nifái faijjé. Aijjar arekkán hóbor óilde, ehón Bormár mazé Sainaye tar báratiya fous ókkol fathár. Hong Kongor famous newspaper Asia Times e Sine Myanmar mazé báratiya fous fathár dé yíanor babute ekkán riport tuillé. E riport yíanot ki hoiyé buli hoilé, ICC Myanmaror zanta cífore arrest warrant zari gorár for óite Sinaye zanta loi taallukat aró mozbut goijjé. Zantare Sinaye saport ókkol diya aró barái diyé. Myanmar Saina economical corridor salu goijjé. E economical corridor iínot ki ki asé en hoilé, Sinor Kunming hóde yíanottú óite Myanmaror Rakhine foijjonto rail line, tel, gecor pipeline ókkol goijjé. Ehón pipeline iín Arkan Armyr kobzat mazé fori giyói. Sinaye pipeline or security ar Sinar investment ókkolor security loi hoiyóre Sinaye tar báratiya fous ókkol Rakhainot dhefedhár. Ehón zodi Sinaye Rakhainot báratiya fous dhefedhár dé óile Rakhainor hálot aró hóraf ói zaiboi. Arkan Armyttú fura Rakhain dohól goittí kothín ói zaiboi. Larái ókkol aró bicí din dóri solibó dé yían dahá zar. Zendila niki Siriyat mazé Raciyaye fous fathaiyóre Siriyar laráire lomba goijjé. Siriyar manúicottú 15 bosór fán larái ókkol sola foijjé. Ehón Sinaye Bormát tar private fous dhefedhár dé yíanolla Bormát mazé yó larái ókkol lamba thaim dóri solibó dé yían dahá zar. Ek dhákottú ASEAN e yó nakúci zahér goijjé Sinaye Bormát fous dhefedhár dé yíanor babute. Arek dhákottú India yó sintat fori giyói. Kiyólla buli hoilé, Rakhain raijjot mazé Indiar becá-becí investment ókkol asé. Ehón zodi Sinaye Rakhainot fous fathailé Indiar investment iín beggún luksanot fori zaiboi. Ehón Rohingya ókkolottú sinta óiye dé Arkanor mazé larái zodi aró bicí din solodde óile Rohingya ókkolottú nizor decót fíra aró kothín ói zaiboi. Kemfor zindigi aró bari zaiboi. Yián óilde Asia Times or hóbor. Aijjar hóbor óilde dúr, onoráre becá-becí cúkuriya Arkan Public News or torfóttu.